Imayna llajta masis, imayna kakusankichis, maypichin kankichis, chimparimuychis, noqapis Guatemala kay canalman kutimuni. Qankuna yachankichikña kay España llajtamanta pacha parlamusaykichis, noqaypa sutiy Maggie. Kunan día qhawarikusun kay Calamarcata, paykuna yachankichikña uj jatun grupo, sumaq k'acha grupo. Paykuna takenqanku mamita nisqata. Imarayku kayta qhawarikusun, uj suscriptor mañamun kay takiyta, paypa sutin David Ticona. Entonces, chantapis apachiy munani kay Juan Carlos, Ignacio, Marco Antonio, David Ticonata uj jatun napaykuna, paykuna qhelqerimuwanku, chantapis David mañamun kay takiyta. Kunan parlarisaj castellano qallupi kay runamasinchista. Hola gente de YouTube, hoy he vuelto otra vez al canal. Ustedes ya saben que les hablo desde España, mi nombre es Maggie. Hoy vamos a ver a Calamarca, ellos van a cantar el tema Mamita. Esta canción vamos a ver a petición de David Ticona, es un suscriptor. Y también quiero mandar saludos a Juan Carlos, Ignacio, Marco Antonio y David Ticona, que tengan un buen día y que sean bienvenidos al canal. Bueno, sin más que decir, ustedes ya saben que Calamarca es un gran exponente en el folclore, es un grupo internacionalmente ya conocido, su género es único, apenas toca ya se le puede reconocer a Calamarca, tiene su identidad propia y única. Ustedes ya saben que Calamarca significa ciudad de piedra y también hombres eternos. Sin más que decir, empecemos. Zampoñita. Charango. Guitarra y charango acompañan a la zampoña, ¿no? Guitarra eléctrica, batería. El sol se levanta en el campo helado, con tu pollera usada por los años, que baile en el viento del altiplano, hacia ovejitas a la cordillera. Para luchar contra esta vida dura, solo te ayuda la linda hoja de coca. Mamita linda, tus ojeras son el orgullo de la Pachamama. Mamita está rezando por la tierra, hasta la luna se queda muda. Ni habla de la lluvia y el sol, ¿dónde estarán tus sueños perdidos? Mamita está rezando por la tierra, hasta la luna se queda muda. Ni habla de la lluvia y el sol, ¿dónde estarán tus sueños perdidos? A ver, entiendesun kunan letrata imatachus noqa sienten, chayta nisaykichis, ya? Noqaqa entiendeni kay takiy uj warmiman hina qhelqasqay, imarayku pay nin, imaynatachus inti lluqsimuq chay diamanta pacha kan imaynatachus hatarikunki, campusman rinki, ovejaswan tukuy ladoman, polleraykipas hasta thantaña siguillapuni kanki. Imarayku hina uj warmi, payqa wawasninrayku tukuy ima ruwan, Chantapis nin orakun, rezakun, Diosta mañakun, mama pachaman nin, Chayta noqa entendeni. Tukuy mamas campopi tiyakunku, hinallatapuni kanku, hina wawitas ninrayku trabajanku. Paykuna ninku waway ama kay hallp'api hina noqa hina kachunchu. Payqa ñawpaqman rinan tiyan, estudianan chay al menos mamas patatas pa campopi tiyakunku chaypata hina trabajanku. Chantapis nin coquita k'awchispa nin, arí coquita a veces uj día entero ma mikhunkuchu, entonces coquitallawan kanku. Llakilla, pero wawasninrayku hina ruwanku. Wawastaq mana a veces valorankuchu chayta, entonces llaki. Pero wawas wakinkuna sumaq imatachus trabajanku, llank'anku, tatasninku sumaq aprovechanku chayman ñawpaqman rinku. Pero chayta noqa entendeni. Y chantapis nin hasta la luna se queda muda nin, chayqa orakusqanpiqa hasta, claro, día ch'isi, luna qhawarikuspa hina rezarikun, orarikun Pachamamaman mañakunanpaq, hallp'a sumaq rinanpaq, cosechapi, tukuy ima. Chayta noqa entendeni. Gente, lo que quiero decir es que yo entiendo que esta canción está hecha para una mujer de pollera del campo, porque dice desde que sale el sol, ella se levanta, va a las cordilleras, se encuentra con el rebaño. Claro, todos es así, toda la gente, las mujeres del campo, tanto hombres como mujeres, más pero mujeres, que se dedican más que todo a trabajar por sus hijos, sin comer, por eso dice con la hoja de coca, más con la hoja de coca a veces en el día, eso es lo que tienen en la boca para sustentarse en el día laboral de todo el día, estar fuertes, porque eso es lo único que a veces en el día se puede permitir mascar, porque por sus hijos es lo que trabaja. Por eso dice, no, con sus polleras todo envejecidas, a la vez, a veces no se pueden ni comprar porque prefieren el dinero que tienen dar a sus hijos, porque ellos tienen la esperanza y piensan en la cabeza de que sus hijos van a ser mejor que ellos, que no quieren que trabajen como ellos. Por eso se sacrifican las madres, más que todas las madres indígenas. Siempre están caminando por sus hijos, viendo, orando, rezando, pues hasta la luna se queda muda, sí se queda muda, porque día y noche a veces se ponen a rezar, viendo al cielo y orando a la Pachamama o a la creencia que tengan. Y a mí me transmite mucho porque yo quizás en cierto aspecto he vivido alguna de esas cosas, porque mi madre quizás no ha sido una persona que ha vivido exactamente de la siembra, pero ha vivido en un campo en donde había, es un centro minero donde mi padre iba al cerro a trabajar y mi madre ahí tenía su restaurante, pero pese a eso nosotros íbamos al campo a hacer trueque, llevábamos arroz, azúcar y nos hacíamos trueco para que nos den ellos patata, chuño, maíz, y así ahí yo veía cómo vivían. Es algo que yo he vivido y me llega esta canción, me llega porque ha sido una vida que he vivido y que quizás muchas personas han vivido así, han tenido a sus madres así, espero que les valoren, y a todas las madres, sí, no todas las madres a veces cumplen el papel de madre, solamente cumplen el papel de mujer, pero aquellas madres que hayan hecho este esfuerzo, como en esta canción dice, pues es lo que más se puede sacar a flote, más que todo en esta letra que transmite mucho. A ver, vamos a continuar escuchando. Wow, la zampoña es lo que más, y todo, cuando la música. Escuchen. Una suela de caño se ha formado en tus pies rajados por la helada. Tu vientre Tus senos son arrugadas como la tierra que ha dado tanto fruto. A pesar de esta vida que es tan dura, tu cuerpo resplandece de este amor que solamente las madres tienen. Mamita linda, te amo y adoro. Te vas bailando en tu altiplano como una estrella guaraguarita. La luna refleja tus trenzas negras, tejidos con hilos de plata. Te vas bailando en tu altiplano como una estrella guaraguarita. La luna refleja tus trenzas negras, tejidos con hilos de plata. Ahí, por ejemplo, es como si fuera tanto para una mamá, o sea, como he dicho que es una mujer, pero esta vez también sigue la temática para una mamá, pero también es como para la Pachamama. Me dice, los callos que se formaron, ¿no? Los callos, es verdad que la gente del campo cuando trabaja años y años tiene callos tanto en los pies, tanto en las manos, y a veces que ya es como una suela de zapato, es por eso que dice tus callos de suela. Después dice cómo ha tenido tantos hijos como la tierra, y la tierra también produce a diario, nos da la comida en sí, lo que son los vegetales, todo lo que nace de la tierra, se reproduce, es como si fuera una madre. Una madre también no solamente tiene un hijo, tiene varios hijos, queda con cicatrices, y envejece, por eso dice con sus hilos de plata, ¿no? Pero envejece las canas, y al mismo tiempo nunca pierde su alegría, porque siempre en las fiestas ahí ellos están alegres, pero a veces en el fondo llevan una tristeza que quizás no lo entendemos. Cuando somos jóvenes, ya cuando somos padres, madres, llegamos a entender ese dolor o ese sentimiento que yo ahora mismo siento, ahora mismo al hablar. Pero espero que aquellas personas que hayan entendido esta canción, yo creo que esto es una dedicatoria a una mujer, puede ser a una mamá, pero más que todo tiene doble sentido. No gané ni llaqta más. Kaytaki allin, porque parlan huk warmimanta, imaynatachus pay trabajan, makisninpipis chakisninkupipis chay chhika purisqanpi, chay chhika llank'asqanpiqa kallu hina, kaypi suela hina makinpi chakinpi ruwakun, manaña ni rumitapis sientinnachu porque duruña, entonces chayraykus nin suela de kallu nin, chayraykus chay, chantapis nin mama hina qowanchis nin, chay hina mikhunata, mamapis wawaj qon hallp'aman runata, imaynatachus maskha wawatachus nasichikun, chay wawapaj trabajan día y noche, llank'an, chaypi llank'arikunku tata hina mama hina, chantapis kur kay hina awichiña kanman hina yuraqllaña umanpis siguillapuni paykuna trabajanku, chantapis kusikunku, pero llaki a veces sonqo ukhullapi apanchis mana kay hawaman lluqsimunchu, porque mama hina thuru. Entonces qankunaqpa mamaykichis kan tiyan kunan día munakuychis, ama saqerpariychischu, amapuni qankuna cuidanaykichis tiyan, imaynatachus qankuna huch'uy kasaspa cuidasunkichis, khuyakusunkichis qankunata. Entonces amapuni mamaykichistapis imatapis niykichis, munakuychis. Ari yachani mama wakinkuna ma sumaqchu, ma sumaqtachu wawasninkuta munakunku, a veces maqanku, pero ama qankuna hina kaychischu, parlaychis mamaykichiswan, a lo mejor llakin astawan chayraykus rabian mana imaynatachus thasnikuy atin, chayraykus maqasunkichis, entonces qankuna parlarikunaykichis tiyan, entonces qhawarinallapuni. Wow. La gente. Madre mía. Wow. Mira la gente, Dios mío. ¡Qué adrenalina! Va, va. La guitarrita, tarango y la zampoña. Chaypi tukukun, ¿eh? Sumaq kay taki, sumaq. Casi waqarikunis mana waqay munanichu porque ma papel higiénicoypis kapuwanchu waqay pichakunaypaq. Pero chay takisqan sumaq, k'achitu. Noqata sonqoyman chayarparimun. Mamay yuyarichiwan imaynatachus mamay mana noqawanchu kasan, pero yuyarikuni. Mana waqay munarqanichu, pero mana aguantakunichu ari. Porque mamay sumaq trabajar. Qankunapas mamaykichis, tataykichis munakuychis, ama p'enqakuychischu, pollarayuq kaqtin mamaykichis, ama p'enqakuychischu. Mana imapis pollaraqa. Mama munakusunkichis, mama tukuy ima ruwan wawanrayku. Qankuna imaynatachus ruwankichis wawasniykichisrayku kikin amapuni munakuychis. Gente, lo que quería decir, no quería llorar, pero es un sentimiento que me hace, o sea, que lo tengo aquí por la canción, me hace recuerdo a mi madre. No, no lo tengo aquí, mi madre está en mi país, en Bolivia. Yo la amo mucho a mi madre y también he dicho que no se avergüencen de que su madre sea de pollera, porque la mía es de pollera. Y una mamá hace todo lo posible para sacar adelante a sus hijos. Y ustedes, yo creo que ya cuando van a tener sus hijos entenderán, o quizás ya entienden ahora que son jóvenes. Espero que lo sepan disfrutar y cuidar a su madre y a su padre en sí. Bueno, sin más que decir, yo me despido porque no quiero seguir llorando. Y ya nos veremos en otro vídeo. Hasta luego. Ya está más que kama yukachu, waj video tinkusun, waj día kama. Hasta kama.